Ken. Lasa nga ito ni. Sili na. Labay-labay ko man. Hoy. Ang kamutan na. Matultulala ka man, eh. Bisi. Naot kaya mau. Ara man, John. Yusip. Pinagpariga mo ito bagbagi mo. Kapudpudutan na, arak. Ha? Oh, silyado, ah. Sige, busa matam. Tagda ka may dupay. Panawan na katoy, mabartek katoy, am. At tagbagbagkat ti nabartek toy. Ganda ito pagawidan. Ay, bayam. Sakto lang. Saktong ulaw lang ato. Hindi ka magunagan ba, ah? Kaduaan ka. Di kag pulpulutan ay, tama, maluto tatayan. Wala ti tao. Ah, hindi masin. Dapat ko, kargaan kay basito sa mo, bago kami yung. Ha? Diyan ka mabisin. Mapgas na wamda, san mo? Wala ka. Mga kayo latta, ti dakong panunutin. Hindi mas pati, kuwan eh, doon eh. Awan, ano, basta. Sanggar ang natarak mong baak. Meron. Gimas nga ron, samit. Samit. Bak, subuan ka. Darupa, mga kalata ka di. Lalaki ni Anjan niya, nagtal na. Sukatam to man tabadom. Karas na si taom. Idong reta ko, napirdi ti beauty ko. Nga, papros man. Ano, ah? Nakugit na ka lang, kasta ka mo tayo. Nagdulpag ka nga kita tabado. Islamo lang din ko. Pinagkamil tayo garod. Namuryo nga paglapag na. Kinsama ti bestida ni Apong mo nga nakabaol. Kinalkal mo. Hindi, kanya natin stepmother ko. Gumayanggang. Hindi gumayanggang. Nga man ni Franson. Namdama, tirahin na ka ata. Kabay una man kay day. Oh! Pahingan. Pakawanan, Joe. Kayang natamay. Nalamaw. Nalamaw, di ka naltutan. Ang kabay sama gawin natin, bili. Makasara ka, di nga di malipatan na. Bakag subli ka, ti pinagkanjaw. Ay, nako. Uri ka sa nakadakkel dayta. Hindi mas lagi pinag-inom natin kadua tayo ito, yun. Kaya. Oh, talaga dakkel problema na. Pulutan ka ba? Mas di, basta makitkita ka, naragsak ako. Siguro, dati uyik na ata utak mo, ya. Karo ka maten. Markaro ka, ah. Mas bagoong, uri bagoong kun sukala si Dan, kung mabalinay. Ang kalamansi ato. Ulisim nga uri dagita lamisitan, ata ta bagoong na ta si Dan, no? Suda, kanya kay lamos. Kati nga bagoong ti tira ako na, eh. Kati tinuno na imas. So, bumatang si Bubuo. Pait. Tagay nga tagay, maulaw ka. Guys, ang game sa atin, nay. Nay, bagbagami baak. Di ka makapag natatambak. Hindi man yun, ti maturog, ay. Duka, talo ka nga magbagkat kanyak. Oh. Pakpakaw, nagbagkatakta. Ay, kaduan ka natin ba nga maturogan? Pakpakaw, nagbagkat. Bakit dakadun to maturog? Bantay na ni Anja. Angelina. Kenny, Kenny na. Pilitik na tanga gagawin nga karada pin, ano, nandiyo mo lakad, doktor. Mo talaga. May redo mo na basik, sultupon na nga ta. Basik na nga digos ko ato yung iba, ah. Nabangluwa mo na. Makasikog ka ti Anjan. Pati ka mo baaken. O, sa sibuyas, pampotong. Bagpayat. Pre, kasi ka now? Habang buhay na ko, kadua natan. Tatapay na isili, tano, sumarampiting ka pa nga lalalo. Pati baka nakwas di ubot ko. Baka reklamo di dumali. Dumali ka. O, do tata, kunana. Baka madinan to na, pumudot-pudot. Baka madinan to maulitan. Ang kagit din ba, nay, nagimas. Ay, nagduwam. Kasi lang kanak, tapos pasiksi gamin. Asiksi, nadadakkel ta buksitmo. Awan, Kuya Sam? Sugakan. Diet. Papabattit ti buksit. Diet pay laeng, santo met lang nga buksitan. Ay, paigidko kadaydiay ulo, mabalin pay sagpaw inabarawata. So, din paigidko. Dawid kuata. Sagpawak ti kuata, marunggay. Wa, ato ni, nagimas ni araraw. Sige na, Anjo, mangan ka araraw. Araraw, mangan kayo, ta agas ata. Agas ti kua kano ata. Dati murmurluong na. Gurami lang tammok. Ken ay bulig. Ata ni, nabibisa ata. Araraw. Sultupem diay pruna. Into mamati. Bulig, paborito. Bulig mo lang nga ti sultupek. Karupam. Madi atan, madi nga sariwan, takay tatan. Nangisik nga bulig. Ket ko sariwa, adi agateb-gateb. Atidong. Sugakon. Pinagkakape kay mga anay. Diet ak met lang. Bak, agbartek ka na. Tatta lang makakita ti kabayo nga agdiet. Tatta, baka tatta kayo lang makakita ti kabayo nga maatake, no? Baka tatta ko lang nakakita ti kabayo nga mamuan ti lames. Anjo. Crossbreed garud. Nabayagan nga mabartek, no pangit ka sangok. Katawa na. Nagkatawa na to, ya. May gayam no, sikami kanayon kay kainumam, napigsa ka uminom. Wen. Ay, dakkel gastos mo. Sirsiripan dak sami. Yan, gumarampang ka man ay. Nga, kita tinatawa na. Silbi na garud di kugi mo, no, kasta ka met lang. Sabali ko nagbalinan na, nag-transform. Sobrang samit pinagkogi iyo. Dahil na matlatag. Yaman ka, ta madi tinamaan di urat na. Madi met tin abaka no, kuno ka. Kaya problema at kugi mo. Sara itom eh. Ay, sir. Hindi ka makakit. Maakit ka nga rita, nagano tikkab na. Nagkambal tayo garaw, tagdi ko sakto. Nagano pa'y dikkem, dangar mayan. Pinugas ko lang nga daw, dikkem. Karong nga nga bago. Imbati da lang, kasta. Karo ka matin, baak. Adin samot tama na kanyang tarak, eh. Dakkel mata, mulong. Sakpet at dati mulmuluaw. Uwen, hindi naman di ka pinangan. Magumanggana ti panunot ko, no, tagtagay ko. Nice. Sabahan niya, mga pangan. Atang tumudikit. Kita mo naman yung ropa na, ano, eh. Nagangdod lang nga ron, eh, puskol ni Dikina. Mabartek ka lang. Hindi ko naman. Okay. Iguyod kat 90 ka balangogan. Adi lang bawi man, uray mabartek. Ano magtutungtungan nyo, makapangalan, giwas may pinangan ko ba? Kung matayo sa balaw ti baso, ba, dikdik. Interest na eh. Pitak-pitak, tarupanan. Wala na, gana to di mangalin. Yamang kalabasi ti dikki kanya. Na, walang gana, kinaibos mo mitin ni. Puro si kamo, inahinga nga ni magudwan. Basaw. Apo, ara ka talaga to. Ato na, ito na may madata. Se, pakawan, uminom. Tamang-tama, ano na. Di ka din, nak. Banglo ka. Ano kayo, draw? Ta Pinagtipid mo, ati baso na, ipang ice cream. Bagoong, mangpaikat lasa. Oo na. Yung kay tanta, panawan tayo kay sunan na, yung ininom. Gawin tayo makam. Sige, kain, mga kain. Di kami mabati, di kami tumaturugan, kalidaan. Ay, kasto, naging mas naigupin ti bagoong, ya. Gawin ating plakata. Dagayuma nata. Kasama mag-aapag na gawin na tuwa ka. Thank you, Lord. Merry Christmas and Happy New Year. Pagit kita na. Tagay mo, ah. Ay, madi. Baka no, madi ka may, kuno, may guyod. Takay mo pala nga tumanggi ti arat. Basta ka mabartek, ah. Tano, damdam, pinakita mo kanya kin Emma. Gimas uminom ti tinga taltalon. Palagip mo manen, apo. Ang lasa ka, Tino. Siya, makamove on, ipalpalagip mo, mo. Nagkatil ti sala ko. Naktangan ditlog ko, ah. Ay, apo. Salamat. Oh, naglituok. Ano na eh, iyawid ko ata na eh. Plastic ko, pangkuti ko, ah. Tapay na yung Nagdarerag. Jellyfish. Pau mo lang naman.